Satu, dua. Dengan Bismillahirrahmanirrahim. Sarana usaha ini dan menghasilkan karya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.